Chibai ule Vawiin nun kong Hruaitu atan pathian thu Ringtute Tana Phuba lakdan tha ti kan zir ho le don ani amasa in rom khuami te hne na tirko pola le khathon bung som le pani chang som pakwa hi lo chiarin lo ngai thale masa ila du takte u in Phuba la su ula pathian thin urna kian jok ro u Phuba reng keima lak turani keman kathung rulang lalpa in ati ti ziak ani si lalpa na thu mal som ro se amen mi hring nun hi atluang pur ngai lova trapchungin kan lo pianga kan tel lavin trapchung bokin mila thaliam vele thung don ani chu tra le tra in kar chu hring nun kan ti hiani a kan dam chene nang lo bokin kan thil ton po ai nang lovani chuti lain kan thil ton inang tlang tak chu kan dik na a le kan dik lo awangin apani emo akhoi emo zok awangin ti nat liamin kan omto avekin karing kan nat dan le kan don son dan chu engpo lo ni se mi hring thinlung hian ti le temo chan let du na ani fo thina athung rul na tura kan chan let na hi Phuba kan ti tak chu alo nita ani tunlai khovela natna kan boipui tam berpol lo ni chomek hi aril rulam natna aril rulam tot na le harsat na hi ani a kan thil tonte kan thil veile kan thil hriat na lopung zel hian mental lama ha rim tong na thin chiat na trong in sum lo na poisak nei lo na a thlen na se em ani hetiang din huna ommek te tan hi jirlai poimo ani ka be sei ani hemi chungchang alali so min zirtir na chu mathaya bunga chang somli palia ti hian kan muani kei ero chuan ka hrila cheu in mel ma te chu mangai ula ati du da tu cheu chu tong trai sakro u ti in lali suana seya tirko pola po in rombung som le pani chang som palia ti hian min hrilani ati du da tu cheu chu mal som sak ula mal som ula an chia chu lo su u ti in asoya aharsa ni tiro u ma se aharsa hi kan thei ngei angai siani tunma a asam noya oma Bengali school pani lai mai lo nei to Mizoram hian Hindu emo Muslim emo lani mai theina din mun chan sang tak kan nei lai khan kum sa ka jere somko pali malam kha kan ngai tu ngaim mizoten khovela lar hat na tham thil kan neya chu milula nam tia hriat kan ni khani mizoten anule pa thata Vawiin Chester anman lai khan British sipai te an thin rim ema lemziak thiam in mizoten anman laya Vawiin Chester thlaphang lutuk lai lem azia chu London chanchin buwa an chua chu pubuang andalo muwa aril ruwa khoi mani aman tu ten chanchin tha anmamo ti hria in Phuba lakdan thabera Phuba la turin lali suwa zirtir na zomin kum sa khazere somko pali January ni som pakhata Mizoram an lo lu tani khandai le silai nen Phuba ron la se chuan mizo te jinga Krista lovin kan taksa le tharaw boral nual nge yang le ama ero chu nachina kan soita kang khan Bengali medium pani lai neya Hindu emo Musulman emo lani mai na chan sang tak nei to te kha Phuba lakdan tha a Phuban ron lak zara Christian kan lo ni ta a silai le khandai te feile thal aya misual ngai dam na chan chin tha mangin min ron pana min ron be le ta wangin mal som na kan donga kong tin renga ma kan so na ni hi Londona an ho thak do na po mizoten
kan uin kan nga em zo kani ahlua alomom ani he phubalak na man ro tho hi chung ko le khotla nga te midang nen kanin kara harsat na apo phubalak na man ro thaber alan ni rengani ti hi kan riat apoi mo hle mai tu emolaka phuba lak du na ril ru fel tok lo ipuani chuan i ha dam jok nan le chu thin rim na lakata chu izalen na lalpa mingin ngai dam la ama mangai na lalpa nena dilang che ani chu ain thak dang lam lo po in nang ma tal in thak dang lam chuan eng thin rim na mei pui ma al tur om don lova ngong thalo ani lo bokang he poimo ani thir le thirein no chuan atrek nge thin ani chu chuan kang mei asiam thin vena hian email mai na ngai dam lo che emo abedu lo che emo ati thape lo che ni poin nang jok tal chu in thak dang lam la chu chuan in kara kang mei boruak sa boruak thalo a thlen na tur laka chu chuan a thel don ani harsat na le boina thel tuwa itang don ti na ni chu atir lama pathian thu kan chira khan pola khan du takte u in phuba la su ula pathian thin urna kian jok ro u phuba reng ke malak turani ke man ka thung ru lang lalpa inati ti zia kani sia ti thu kan mu a he hian chiang taka tarlan chu ti zia kani sia ti hian thuthlung hlui lama mi he thu hi akwat chu kani ti atar langa chu thuthlung thara po alapui mo zelani ti hi mintarlan sak adu wangin he thu hi kan mu ani he thu hi tirko pola hian asoi ani phuba hi kan lak turani lova kan la ni po in phuba lak dan tha kan soyang hian ti ram itumang u he spiritual lesson poimo le harsa takani a zirlai hi chu atira olsam big lo ma sela mina zir chuan akal tlang vele mai thin ani han tumila lalpan min tran puyanga kan thei emang lalpa du zong ti hi ai chhir omlo berani ti hria ila tukina hian ringtute Tana phuba lak dan thaber chu mangai na le du sak na nen tong trai sak na le ngai dam na ne na Krista chan chin tha awanga midang terem tu kan ni zel na hi ani lalpa na thu kan zatan mal som ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu tukina hian ringtute Tana phuba lak dan tha ti kan zir ho le ta a apoi mo hle mai lalpa he thu cha ngai thatu te jinga hian ril runa asiam le hliam te engamazat an om theyang ti ka ring lalpa khongai takin izir tir na hi kan ngai thagatan le kan chiratan mai min pelava zom le nun pui turata na min pe kani ang taka kan nun pui theinan lalpa phubalak dan tha manga kan mel male min hotu te chunga kan thung ru theinan keima ni lamtal hinangin min pot sayang che ril ru tha le thiang lim le dik tak puzel thei turin min tran puila nali so Krista mingin kan ti le amen.